Gud aftanun, ɛvribɔdi. Mi yon nem na Susan Sia Johnny, manija House of Happiness Sierra Leone. Tide, di 23 ɔf Epril 2024, wi dɔn bay fudstɔf fɔ wi brɔda dɛn we wi tek ɔnda di brij, Juba, we dɛn de ɔnda wi sɛnta na Kabala Bumba, we wi tek kia ɔf. As una de si, wi nɔ go tek dɛn nɔmɔ ɛn kam lɛf dɛn ya so. Gɛt fɔ gi dɛn gud mɛdikal fasiliti. Dɛn gɛt fɔ it gud ɛn ɔl. So, ɛn want fɔ tɛl wi brɔda bɔku bɔku tɛnki, wi brɔda we donet dis mɔni, we ste na Amɛrika, want fɔ aprishiet am, ɛn ɔlso want fɔ tɛl wi bɔs bɔku bɔku tɛnki, di CEO and founder of House of Happiness, fɔ in gret lɔv we i de sho na Salone, di lɛs privilej, ɛn to dɛn wi brɔda dɛn ya so we dɛn bin dɔn adikt, bɔt tank Gɔd naw fɔ dɛn layf, we rayt naw dɛn dɔn bi fayn. Tɛl Gɔd tɛnki. Ɛn a pre as tɛm de go ɔn, dɛn go lɛf kush faynali. Ɔldo rayt naw dɛn de smok am, bɔt wi pre dɛn go, ivin if dɛn si di tin sɛf, no influɛns nɔ go mek dɛn put am egen, by the grace of God. Na in mek dɛn stil de ɔnda wi fɔs, wi nɔ lɛf dɛn yet. Se lɛ Gɔd mek dɛn ebul yus to fayn fayn wan bifo wi ebul fɔ ɛp dɛn wit wetin, wit dɛn skil ɛn go bak nɔmal lɛk aw dɛn bin de. So, una kin lɛ dɛnsɛf tɔk aw dɛn fil we wi dɔn kam provayd fɔ dɛn dɛn fidin tide. So a de stat wit mi brɔda ya so. So tɛl pipul dɛn wetin na yu nem. Mi nem Ernest Koma. Ernest Koma. So aw yu dɔn fil tide we House of Happiness dɔn kam fɔ una fud? Yu no, a tɛl Gɔd tɛnki, mi so na yus to fɔ fid wi, nɔto tide. So dis na smɔl tin, bɔt mi, a biliv wetin una plan to du mɔ pas dis. Bɔt a tɛl Gɔd tɛnki, stil aprishiet wetin una du fɔ wi. So mek Gɔd blɛs una, Gɔd provayd fɔ una, Gɔd ad fɔ una mɔ ɛn mɔ. We go du mek dɛn ebul donet fɔ di nɛks man dɛn bak we nɔ gɛt. Mi, a aprishiet, a tɛl Gɔd tɛnki vɛri mɔch bikɔs ɔf trade a nɔ bin wet sɛf, bɔt naw a de gɛt rikɔd ɔf misɛf naw. A ebul mɛmba bɔt satin tin dɛn we bi se a fɔ de du as rɛspɔnsibiliti. Ɔl dat a bin dɔn lak ɔf dat. Bɔt jɔs bikɔs ɔf una kam ya, una kɔl, una ɛnkɔrej, una kam put ɔl dis say fɔ mek wi ebul rikɔd bak ɔl wetin wi plan to du. So naw wi tɛl Gɔd tɛnki fɔ dat. Una dɔn bigin mek, una dɔn bigin rikɔd bɔt wi famili, dɔn bigin tink bɔt wi famili. Lɛk, a nɔ bin de tink bɔt mi famili sɛf. We a kɔmɔt afta 5 ia, bifo a de go na mi os, lɛk se dɛn de, bɔt rayt naw, a tɛl Gɔd tɛnki, a mɛmba mi famili, a mɛmba mi ɔda pipul dɛn, mi ɛn mi mama de tɔk, bɔt a tɛl Gɔd tɛnki fɔ dat. Stil, a aprishiet fɔ ɔl wetin una dɔn du to go bak. Ɛn Gɔd blɛs Nino, ɛn Gɔd blɛs di CEO, di fawnda ɔf dis. Ɛn Gɔd provayd fɔ mɔ ɛn mɔ. Gɔd tɛl una tɛnki. Oke, us ɛp una want gɛt pipul dɛn du fɔ una? Us ɛp yu want fɔ aks pipul dɛn? Nɔ, mi, lɛk mi sɔpoz a bin de du mashin wok, bɔt jɔs bikɔs ɔf a kam insay di drɔg, a fɔgɛt bɔt ɔl dat. Bɔt nɔto mi fɔgɛt bɔt dat, na di wan we gi mi, na in pul am na mi an, jɔs bikɔs ɔf mi ɛfɔt we a bin de aplay to am. Bɔt mi stil aprishiet ɔl to dat, ɛn Gɔd mek a nɔ invɔlv to am. Bɔt afta dis drɔg ishu naw, a kɔmɔt pan dan de. Mi ɔlwez de pre, mi de pre, we a go ebul ɛfɔt ɛn fɔ ebul ɛp mi bak, mek a ebul gɛt bak mi wok bak, we a go ebul biznɛs, a de stat ɔp mi layf. Afta a kɔmɔt, a ebul stat ɔp mi layf, we a ebul du ɔl dat. Oke, tɛnki. Egen, a kam to dis ɔda brɔda. Tɛl pipul dɛn wetin na yu nem. Mi nem Amadu Sawali. Oke. So aw yu fil tide we House of Happiness dɔn kam fɔ una fidin, ɛn wetin yu want fɔ se to House of Happiness ɛn di wan we donet dis mɔni? So dis, a nɔ gɛt bɛst ɛn tɔk egen. Mi, a jɔs de se una tɛnki, tɛnki bikɔs ɔf mi brɔda dɔn tɔk. Wetin a plan fɔ tɔk, na in bak dɔn tɔk so. So mi na tɛnki nɔmɔ a de tɛl una. Tɛnki, tɛnki, Papa, yu we provayd fɔ wi. Dɛn tɛnki yu we na yu we kam vidio wi so, bikɔs wi de ya ɛvride, wi de mɔna yu, yu de provayd fɔ wi, de mek pan wi fɔn, de mek a mɛmba mi famili rayt naw. Trɔs, bikɔs a bin de smok kush, a nɔ bin de mɛmba Gɔd, ɛn na strit a de go, yu sabi usay pul wi. Mɔnin sɛf, ivnin sɛf, na smok de drayv yu. Nɔto di kush egen, na di smok de drayv yu. Bɔt rayt naw, a nɔ de tink bɔt am sɛf. We pɔsin layt am bifo mi, a de fil bad bikɔs di sɛns, a nɔ wan yus to am egen. So a bin dɔn yus to am, na we a nɔ smok, a nɔ de slip. We a de slip, 6 oklɔk, a dɔn ɛnta insay. So a tɛl una tɛnki, tɛnki. Lɛ Gɔd provayd fɔ una. Dɛn una nɔ fɔgɛt se mi na skil man. A lan tri skil, bɔt di tu skil na a wan lɛ una ɛp mi. Wan sɛf, a de rayd kɛkɛ, a de rayd bayk, a de du mɛsin wok. Ɛni wan pa dɛn we una ɛp mi, a de gladi. Duya, mi na dan de nɔmɔ a lɛ una du fɔ mi. Duya. Oke. Na di tu, na wi bin de du, kɛkɛ ɛn bayk. Oke. Una tɛnki. Yɛ.